milliseid kingitusi valiks lapsed kingikotti, kui oleks täielik vabadus. Saatsime lasteekraani mudilaskoori lapsed Prismasse, et nad aitaks jõuluvanal kingitusi valida. Kingitusi valiti ka emale isale ja vendadele õdedele. Kuhu see sobiks? Vennale. Vennale. Vana su vend on ja mis ta teeks? Kaheaastane. Elisa, sa võitsid midagi võtta. Noh, võtta. Pallid. Oh, pallid. No viisil on see maastasele väiksele väele. Sa sealt leiad midagi, mis sinu emale kõige paremini sobib? Seda. Noh, võtta, sa võid kärru panna. See on minu emmele. Sellepärast, et emmele meeldiks selline hästi pehme hommikuvantel. Oh, kui raske see on. Ma tahaksin see aasta isiga keerutama minna. Aga mis sa endale võtaks? Lähme võtsime sulle ka midagi. Mis takapik tooks sulle? Mis sa kirjutasid takapikule? Elsa Lossi. Emmele ma võtsin sellise roosilise kousi, sest ta, ja ma võtsin sellist värvi, mis talle nagu meeldiks, sest tal on küüned ka sama värvi nagu need lilled. See on minule sellepärast, et mul ei ole ühteks sellist lego, mul on teissugused majalegod. Miks sa selle valid? Sellepärast, et mu issi saaks tööd teha. Aga seda. Ta on ka poni või? Ta on seda poni. Kesile väga enam legod ei meeldi, aga... Mul on ka päris suured asjad. Ja mul ka päris suured asjad. Väga palju asju. Seda asju. Kellele see on? See on... See on mu ühele sõbrale, kes on Miia. Ja Miiale väga meeldivad ka isukad. Kissile võtsin sellise reketi, kui ta käib seal trennis, siis ta saab selle kaasa võtta. Seepi valisin sulle. Seep on seal. See on väga kallis seep, ma näitan sulle. Tule kustuti. Issile. Sooviksin emmele seda, et tal tööl hästi läheks.